marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tumapalangit dohot tanaon. Amen. Edehok kamuma di Jehovah edenai baru, ay nunga di pabayan ibana akka halongangan, nunga di pabotohon Jehovah hatuaunna, nunga di papatar ibana hati goranna diadopan yakka si pelebegu, nunga ditupai tanga siamunna nabadiai ibana. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, suruh matod di parbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami, marhite-hite haheheon anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gaddah porcaon nami marhite-hite pakirimon na mangolu, asa totokku ingot tami, nahehe rohami musesian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namate. Amin. Tapuji Tuhata mare demahita. Tangihok kauma patit ni debata di minggu tasadarion, imanan yanet sian pesalmen biddu 10 ayat onom. Alayang guahu marhaposan tu asini roham doahu, ikon marolopolo prohaku mida pangurupim, maredde doahu tu Jehovah, aideng gaddo umma tuau, ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita, mangulahon nahobar tu patiki. Ale Tuhan kita, sai pargugoi mahami, mangulahon nahobar. Amin. Tapuji Tuhata maredde mahita. Dari
parima dosa tanah godang itu adupan debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo na suatu dosan pardengkan basa doho, jala rodi saliling-liling na do asini roham, say marpamuati maroham di hajaton nami, jala say unang beingot akka dosa nami, ay jot-jot do hami mardosa maradupukko, jala jot-jot do sungguli hami rimasmu marhite sian pangalason nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalason nami, unang alangasin ni roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga taringot tu hasesani dosata. Roma hamu tuahu asa mangolu tod dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rarado sa muna songon abit bunga dadap, botar do bahenok tu songon itak, nang perara songon abit hasubba, gabe songon hapas do muse, hasangapo ma di debatana di Gijang. Tapuji tu hatta marede mahita. Turpuk epistel di Minggutta Sadarion, ima sian Kolose biddu 10 biddu tolu, mamukkamai sian ayat 15 sahat rodi ayat 17. Asata jahama marsika soring, laos jahat nabar pudian non rap mahita saluhutna. Jala dameni Kristus ima mengarajai di bagasan rohamuna, aitu sido hamu di jauh di bagasan sada daging, gabe parroha mauliate ma hamu. Rap mahita di ayat 10 itu, jalan asa siulaun manang di hata, manang di papahenang, saluhut namai marhite goar ni Tuhan Yesus, uhut madok mauliate tu debata ama marhite ite ibana, ido sahatna, martua do natu mangyon hata ni debata, jala naum peopsa. Amen. Tapuji tu hatta mare demahita.
hati dakko maha porsiao tai, songon nani hati dakko ni dongata saha porsiao di sabdok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinubuan ni si Maria, na gabe-gabean satot di parbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tubanoru, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di siba ibana mamulak sogo tu tanaon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di toddi porbadia, jala adok sada huria na badia, huria hatopan yalak Kristen akan na badia, dohot dihasan dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangol sogo daeng ni halak naung mate, dohot yang uluan na sora suda. Amin. Tabi wengema korsian ama huria dung sepulian non di udutima dohot ama Jeriko.
Tabe bagaimana titing namasa dohot si pamasaw ni huriatta di bagasan samingguon. Salam, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapayhut-ihut matiting nama ragam di Minggu 7 Mei 2020 Naparjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu kantate lapatanna ede honma di Jahoba ede naibaru. Topik Minggu marede mahamu di Jahoba ale sandok tanoon. Napaduahon kelompok kor tu parmingguon tanggal 10 Mei 2020. Naparjolo pukul 7.30 ina Esther ama Jericho ama Huria. Napaduahon pukul 10 ina Hana ina Deborah ama Salom. Napatuluon pukul 10.05 ina Kamis NHKBP Remaja. Napatuluhon pertangyangan sektor. Hari Selasa tanggal sia Mei sektor Nasaret dibagasni keluarga H butar-butar boru Sianturi. Sektor Judea S Raja Gugu boru Naibaho. Sektor Efesus keluarga JT Siahaan boru Siagian. Galatia E Pasaribu boru Hutapea. Filipi J Hutasoit boru Pardede. Rabu 10 Mei sektor Sion Pakpahan boru Sinaga. Betania H Sigalingging boru Hutahayan. Roma Nyonya Sagala boru Limbong. Kolose Nyonya Simanjunta boru Lumbantobing. Kanaan P Sinaga boru Tumanggor. Alamat Boima Taida di Warta na adong dihita amang inang. Napaupaton ibadah minggu pukul 7.30. Ibadah minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 10 Mei 2020 nanaingro hita memakai bahasa Batak. Napalimahon Bakti Pasca. Bakti Pasca na masuk di mingguon ima sian keluarga calon situa ISM Siagian boru Tabunan sektor Roma godangna Rp300.000. Di hari Senin tanggal 8 Mei 2020 pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Pasahaton Bati Pasca turuas ni Huriata na naung terdaftar Jala Laus Marhiteon di Pasahat Huriata ma Mauliate tusude ruas naung Pasahaton Bati Pasca na Tuhuria. Napaonopon ruas nago. Mulai minggu sadarion nungagabe ruas nago di Huriata ima keluarga Robert Marulitua Manalu boru Pakpahan doho tolu ianakon nasida masuk tu sektor Bethlehem. Napaduahon keluarga Barita Sinarito Nenggolan boru Simamora doho dua ianakon nasida masuk tu sektor Bethlehem. Napapituhon pangapulion dong sipul kebaktian pukul 10 WIB sadarion di Patupa Huriata do acara pangapulion tu keluarga J Sitorus Nainan inang boru Nenggolan di sektor Efesus. Napawaluhon amplop pembangunan. Di mingguta sadarion papungu pelian tujolo dohita ima pasahat amplop pembangunan dohot pelian napaduahon. Pasiahon amplop pesta gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan. Di hari Minggu tanggal 10 Mei 2020 nanaingro papungu pelian tujolo dohita ima pasahat amplop pesta gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan dohot pelian napaduahon. 10 kegiatan pesta gotilon dan tahun profesionalisme dalam penata layanan. Di minggu tasadarion di kebaktian pukul 10 WIB
pasahaton ni panitia ma celengan secara simbolis dohot kupon tu sude sektor na adong di huriata jala di buku warta nunga terlampir jadwal kreativitas ni pandita parhalado sude sektor dohot punguan na si patu pauta molo mulai minggu sadarion taparade ma dohot denggan di hari Minggu tanggal 14 Mei 2020 tolu nanaingro di parmingguan pukul 7.30 dohot pukul 10 WIB mangarade ma sektor Kolose 10 sada pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial mauliate ma di pasahat huriata tusude ruas naung pasahaton pelean bulanan na dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Mei 2020 tolu. Tu akan so pasahato dope taingot ma amang inang maka rikoton pasahaton ganup bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. 12 torop niruas naman dohoti parmingguan tanggal 30 April 2020 tolu 800 halak. 10 tolu ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 30 sia halak, ulang tahun pernikahan 5 keluarga, Pandita Dohot Parhalado HKBP Cimanggis, pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan, periode sada 1 Mei 2020 tolu. Hatani debata napasikopon lasni rohamuna tarsurat di Pesalmen 10 ayat 12. Sai parohai mahami mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan roha nabisuk hami. 14 pelian iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pelian iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguan 22 kakak godangna 5.025.000 rupiah. 15 pelian bulanan atau tahunan torop napasahaton pelian bulanan manang tahunan di bagasan mingguan 10 tolu kakak godangna 3.420.000 rupiah. Saplonom toktok ripe tu pembangunan torop napasahaton toktok ripe tu pembangunan di bagasan mingguan 20 sada kakak godangna 3.300.000 rupiah. 10 pitu keuangan huria. Huria 10.810.000 rupiah 350. Pembangunan 4.112.400 rupiah. Sentralisasi Manang tu Pusat 8.434.250 rupiah. Jumlah 24.160.000 rupiah. Molo tung adong pelian naso tercatat manang salah redaksi aka peliani asa dihubungi ma tu parhalado rade dohami padenggaton songoni ma titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata saya dipasu-pasu tuhata ma peliani bayen sangap di goarna. Amin. Sonari pinasahat matu hamu panitia naneng pasahaton celengan secara simbolis. Oras madi ita salu nah upang ido amiman amang inang na perwakilan sektor asa 7 sektor Judea 7 sektor Bethlehem, sektor Efesus, sektor Galatia, sektor Filipi, sektor Sion, sektor Betania, sektor Roma, sektor Korintus, sektor Kolose, sektor Kanaan.
Atemang asatop. Oke. Ujaan namai ma sektor Judea, perjuluman sektor Judea, Bethlehem, sektor Efesus, sektor Galatia, sektor Filipi, sektor Sion, sektor Betania, sektor Roma, sektor Korintus, sektor Kolose, sektor Kanaan. Nga lengkap amang. Sektor Roma, piga naik. Ada 2, 4 naik. Sektor Roma. Nyonya Bu. Oh lo inang. Oke. Sektor Uja salinai. Sektor Judea adong amang. Judea. Adong sektor Judea. Dong. Perwakilan sektor Judea. SMA. Oke. Sektor Bethlehem. Adong sektor Bethlehem. Sektor Efesus. Sektor Galatia dong. Oke. Sektor Filipi, sektor Sion, Betania, Roma, adong Korintus, Kolose, Kanaan, sektor Kanaan. Oke, mulai teh amang inang. Oh pasat nami matu amang padita. Jadi di hamuna mana minanami saluhutna ruas ni huria HKBP Cimanggis di bagasa tikion hobartu naung taputuson di kepanitiaan sada sian program lahop mensukseson pesta gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan di tahun on pasahatotama celengan tu sudi ruas ni huria di ganup sektor dohot kupon alani i dinahu pasahat tamion secara simbolik tu aka sektor naing ma di bagasa lastiroho hita saluhut naka manginang laho mamilehon naka naumuli nasya kitai hobartu ketentuan ng pinasahaan ni panitia batas na sa 1 November adong may marasam 6 bulan liling na alani i tung ta harikoton jala tahalasom ma laho pasahaton aka lasnirohat ta manang piliat ta marhiti celenganon dohot laho mabagi kupon tu sude ruas ni huria manang di luar ruas ni huriata.
Sonari tabege makor sian naposoni huriata.
Tapujimat Tuhata sian buku eda nomor 15 dot udutna huhutma tapapungu peliata sada A dot sada B. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tangi honot tama barita nauli na disuraton di buku sada kronika bidu 10 onom
mamukasian ayat 20 tolu sahat rodi ayat 20 walu. Hujahahon ma di tonga-tonga tata kasma tapai hutihut. Songonom ma hatana disi. Endehon ma Jehova ale sadok tanoon. Baritahok kamu ma hatuaonna ganupari. Pajojor hamu ma di tonga-tonga ni halak parbigu hamuliaon nai. Di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akan nabinahen nai. Aina tibul lo Jehova. Jala tama situtu pujion. Nasokal do ibana mengatasi sude akka debata. Ai aji-ajiad do sude debata ni akka bangso parbigu. Alai anggo Jehova naung majadihon akka langit. Hatongamon dohot hamuliaon di jolona. Hagogoon dohot hinauli masa di bagasan habadion nai. Hamu ali akka margani akka parbangso. Say lehon hamuma tu Jehova. Lehon hamuma tu Jehova. Hamuliaon dohot hagogoon. Ido saha. Di hamuna manami nanami nahinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Upikir hiado dibagi hamu goarni amata tagor tapu bulun. Hiado tahe? Tada hamu do tagor tapu bulun. Ise. Pokoknya itu ada teh, berarti terkenal lo tapu bulun na ya teh. Tagor tapu bulun sahalak pencipta lagu bahasa Batak, lagu Batak. Adong ratusan ide naung diciptahon ibana. Aledang alana tapu bulun hupili dah. Contoh doon. Jadi gudang ide na naung familiar apa, naung biasa tabigi. Poda misalnya, burju ni dainang, tangyang ni dainang, boru panggoaran. Adong dope na parpudion terkenal museman. Didia huamong. Sude edion na ginuriton ni tagor tapu bolon, biasana marisihon aka poda, manang nasihat. Boy dotongi pangajarion, boy dotongi taringo tu aka kritikan di parngulun ni halak Batak manang aka na humaliang dinasida. Alay na nang berengot ta sudi edde na ginuriton ni tagor tapu bulunon. Ibor hatsian pengalaman na doho pengalaman ni halak nasanasip doho tibana. Jala dituju honon tu ibana doho tu aka halak nasanasip doho tibana. Laos odon non nama bedahon edde sekuler manang edde duniawi dohot edde partodion. Tabering maju akan naung ginuriton ni ibana, poda misalnya, di suraton tahun 1970-an, ditikii ro ibana mangarato tu Jakartaon. Ibana do anak syakangan, molo dihita halak Batak, molo syakangan, tanggung jawab na ubal ga. Dung moding na tua-tuai, gabe ibana man sebagai tulang punggung. Hita peso malu tabereng molo adong nama te bapakna isi anak syakangan na tadok do. Akka anggi moddo nama te nama. Anggoho dang. Hodo nama te nama anggi modang. Ala ibana posisinya langsung menggantihon bapakna. Jadi peran atau tugas tanggung jawab seorang anak yang paling besar, sangat besar. Alani itu diguriton ibana di edena podai. Sebagai aka anak syakangan, gudang dison anak syakangan. Gudang do ada. Burju-burju hama anak syakangan. Asa mangihut akang gine. Ay molo sotu re syakangan ne, ba mangihut manon akang ginon. Lumayan do mulu bija anggine, toy marak kuihut to ni. Molo songoni abakku me anggwau na denggad do patupok. Burju-burju hamu, haholongi hamu, akang gimunai. Molo syakangan. Di gurito ni mana di podai ibana do gabi jujung baringin na laos ibana mana gabi tulang punggung di tengah-tengah ni keluarga.
Isurat tomai di buku podai, manang di ide podai. Manang adong do ide ni mana nama kritik budaya. Mulu dihita halak Batak, somal dorang soroha Kristenon, mulu adong na berkeluarga, yanakon nadang adong bawa, buru sudi, olo do na tua-tua nama jujui anak nai. Manguli mahu musia mangin. Sudah, memana ya deh. Allah yang godung roha Kristenon, dang boy be. Allah diha Kristenon sarupa dono ayangi bawa do paropuan. Nah, di mana masa ada ide mengkritision, dicipta homa ide buru pangguaran. Tahu saya naik contoh lagu di dia ho among. Nggak dicipta hono tahun 1900-an, alai booming mau di tahun 1930-an, berarti kira 20 tahun memang jelangna. Jala sonari muse, saya herana muncul muse edion gudang dia di hokala. Alai ngalilingo diciptahon. Diciptahonon, sen kisah nyata, lupa au guarnya mangi, adong marga siahaan, dohot di sada pesawat, ima nama dabu di Aceh. Jadi dong taboto takas, liling do dapok bakini pesawaton. 15 tahun berikut na pedapok bakini pesawati, jala adong akka tulang-tulang ni akka nang modingi, adong di mewakili rohani akayanakon yang mangsiahani di surat Maide di dia ho among. Jadi sahalinai sudah ede nagi nuriton ni ibanaon borhat sian pengalaman ni ibana sadiri dohot pengalaman ni halak na adong senasib dohot ibana jala dituju hon itu ibana sadiri dohot tu halak na sanasib tu ibana. Ini menjadi perbedaan nyanyian duniawi menjadi dan nyanyian rohani. Kalau nyanyian duniawi itu berasal dari pengalamannya ditujukan untuk dirinya dan orang lain, tetapi nyanyian rohani itu berasal dari Tuhan dan ditujukan kepada Tuhan Allah saja. Di minggu kantation didok edehon majahoba. Molo taringo tu nama redio do dihita halak Kristen dan hal nai baru bon, tidak diragukan lagi, apalagi halak Batak. Nga Kristen Batak muse molo taringo tu paredio non bangunang madisukun ate. Piga-piga tabereng ajang pencarian bakat maride di Indonesia on, saya terus do masuk halak Batak. Dang tanggung-tanggung saya olo do saha tu grand final manang akka finalisna. Jalan wae ngadong do sada jebolan ni ajang bakat, apa ajang pencarian bakat nagabi juri ni sahalak acara ima judika halak Batak. Jadi saya linai, molo taring untuk paredio do halak Kristen apalagi Batak tidak diragukan lagi. Alang aso mali disudai ngana do hita marede, disudai situasi do hita marede. Mulai sian gedung pesta sahatu udian marede do hita. Ido benaulo halak naso agama Kristen sipata bingung. Kalian meninggal temannya bernyanyi, semarede hamu isinin. Dan iboto nasida, memang ido nagabe ciri khas ta. Maredeon di sude kiada aduh hita marede di las niroha nang di arsak niroha di sude ingan aduh hita marede hita gereja Protestan khusus nah HKBP jok do diguari hitaon sebagai the singing church, gereja yang bernyanyi. Bahasa hita diguari gereja yang bernyanyi ala di urutan ibadah nata patu pasti tiap minggu nagudangan marede 3 hari 5 marede sehari per mingguan. Berek kamu acara mun pigali. Una ngawi bereng ngali dang. Acara ya dong do. Tinggal mangetong do piga. Pitu hali, pinomat pitu hali. Iwan si buku ede nomor pitu hali. Asing do penyanyian liturgis. Haleluya, ye dehodoy. Dungi nasanani lehomi. Dungi aihodo na punah harajaon. Dungi amin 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 jadi hodon ngagabi piga pitu tabopat 1%. Mulu dihuriat tataba do pikor tulu tu opat. Kayak bisa dia 15. Tapi acara beri kamu aja 3 urutan acara 10 pitu. Berarti hampir 80% marede. Odo nagabe bukti real atau bukti nyata mengapa HKBP disebut sebagai the singing church.
Gereja yang bernyanyi. Atong alanang sohal ne baru betaring utu nama redion di minggu kantate sadarion nanang si parohano taima bohado marede nasitong hobar tolomoni rohani Tuhani. Bagaimana bernyanyi dengan benar menurut kehendak Tuhan itu yang akan menjadi perhatian kita. Alayat dorang sotusi tabo takas maredeon dihita bukan opsional. Ini bukan pilihan. Marede dihita itu adalah sebuah perintah. Berarti perlu ketaatan. Molo perintah do paredionon berarti konadong dihita panguluyo. Alay aku boto lo siapa nak noti sejuluon. Idok liturgis matong. Marede mahitain. Saya bolang 7 buti. Ibereng do liriki isi do nang ibereng-bereng. Dang marede ale saya ibereng 7 buti. Napamangan nah mini julu do nang sibirang noti sini naro kan dang ibereng dang idehon manang nasaibo to di dang binoto hape adong donyan bigion leader ate namang idehon boy ihuton dang apa la binoto alasan alay se olo do be jupang ni tatap sa julu usongoni maride mahitanin na laos maride dari mana ipanok noti songoni manang ibigi-bigi songoni dakku boto na marangan-angan donai gajang dono jamitan di paditan era nasing dole na bereng nang neso di bereng-bereng dang binoto ujungna dang maride mana misalna ya kan habis tadok ma bernyanyi itu bukan pilihan bernyanyi itu perintah di ayat napa 20 luhon nakaningan diturpuk tai takas di dok edehon majahoba ale sadok tanoon tanpa terkecuali kecil dan besar, tua dan muda, kaya dan miskin, suka dan duka, semua kita diberi perintah untuk bernyanyi bagi Tuhan. Tung nasoata atu si pemaride, si pata fals editai, dangi persoalan. Ayo lu dua kapar kurso ni, aku bawa di parkoronda. Ibai suara saya dang tolak anak pati bohu. Ibai tu suara dua dang tolak anak. Suara dong suara sada satu enggak. Ibai suara tulu pati bohu. Ibai tu saropat tong dang tolak na patoruhu. Suara dong tulu satu enggak. Ujung narong manai guari suara tongon. Tu dia tongon na tabu tu sibana. Adong di bunga muna songoni. Apa? Unang icaki hamuda. Memang adong do songoni. Dang bui tolak na mandiri di suara nai. Ide na tabu tu si mai hantam ibana. Itu kan. Toyo marang palabuhay. Ale ipaning atong suara na. Suara tongon gugu musi suara na. Itu kan. Mulu markur. Alena hudok dang persoalan suara tei bagak manang dang, tolap manang dang tolap, alena jelas bernyanyi adalah perintah, maka perlu ketaatan untuk melakukannya. Bagaimana bernyanyi dengan benar menurut kehendak Tuhan? Na parjulu hubua masian goar ni minggu tahun, edehon ma ede nebar. Jadi bernyanyi dengan benar adalah menyanyikan nyanyian baru. Mulai dok disi baru akamanginang, dang na baru diciptahon, dang na baru digubah. Alai molo didok disi kata baru itu adalah mengungkapkan suatu perasaan yang telah diperbaharui oleh Tuhan, disentuh oleh Tuhan hatinya, oleh perbuatan-perbuatan ajaibnya, sehingga dia akhirnya terdorong untuk menyanyikan nyanyian puji-pujian kepada Tuhan. Itu nyanyian yang baru. Jadi akibat sentuhan Tuhan secara rohani bagi diri kita masing-masing. Buat sada contoh John Newton diciptahon ibana sada ide namar judul Amazing Grace. Taboto takas John Newton na mengalami sentuhan pribadi do sia tuhatai di tonga-tonga ni parngolona sian sahalak parjahat imana terlibat di perjualan budak. Dungi bertobat ibana ala disada kecelakaan di tongani laut sehingga kapal ni nasida hancur kapalna terombang-ambing maibana di lauton diserpihan di kapal nang hancuri dungi diingot ibana ma di Tuhan molutung asiro hampa lua maau siap parmaranon di palua saat ibana tu daratan. Pada saat itu John Newton disentuh hatinya oleh Tuhan, diperbaharui hatinya oleh Tuhan, melihat perbuatan ajaib Tuhan yang telah menyelamatkan dia dari kematian. Ungi dungi diciptahon ibana ma, Amazing Grace, how sweet the sound.
Didok ibana dosi that save a wretch like me. A wretch uburu dopion sean trash. Sampah, jadi itoroni sampah mon. Jadi sampah daun najolo, alay maluan waing. Dungi didok ibana, I once was lost, but now I'm fine. Najolo nga magawaw, lost. Dulu aku sudah hilang oleh karena dosa dan kejahatan. Tapi karena sentuhan pribadi Tuhan, sekarang aku ditemukan. Songoni may diciptahon ibana, gak bisa ada edene bar. Jadi, nuaing pehitaw na kamanginang, boy do tay dehon na Rosian abad 14, 15, 16, 10 pitu, kaede, alay didoki nyanyian baru, ala adong dihita disentuh oleh perbuatan-perbuatan Tuhan dalam kehidupan kita. Maka kita menyanyikannya dengan nyanyian yang baru. Asa mulai dok baru itu merupakan penghayatan yang baru akan firman Tuhan dan nyanyian itu. Jadi kita mengingat firman Tuhan, maka kita menyanyikan sebuah nyanyian itu menjadi baru. Karena kita mengalami penghayatan yang baru. Sahalak reformator gereja Martin Luther Mandok, kita memiliki dua senjata. Satu Alkitab, dua buku nyanyian. Kedua hal ini boleh dibedakan, tapi tidak boleh dipisahkan. Alkitab dan buku nyanyian bisa dibedakan, tapi tidak boleh dipisahkan. Karena dari Alkitab kita tahu apa kehendak Tuhan, di dalam buku nyanyian itu semua diuraikan dalam kehidupan. Jadi naduom bagi besi jatata. Idoban na sebagai halak Kristen tanpa terkecuali di sude inganan doho sude partikian di sude pakilalaan merede matu Jehovah. Edehon edenai baru. Ditiki sogoroham, ditiki marsako, ditiki susaho merede maho tumakon. Daripada mangamu kotwa kamatai merede maho. Asa saya dari mana? Dok matong anggohata na jolo. Tung sohulo aso itu tidoi pacat. Habis sonari taruh jawan noda marpea tu gereja. Amar grek maho inna. Jadi sini di mana ulang pola mangamuk makainang. Habis umur munayan no markerok semuruk kamu. Itu mah aku medehon. Ate. Ditiki hacit no yang pakilala amwalani parsahiton nasonggop tu pamatangmu marede maho. Asa marhitei diproduksi pamatang tahun aka zat metabolisme tubuh yang baru, ketahanan tubuh yang baru. Alani mari dia mau disudi partikian, disudi keadaan, disudi situasi. Itu ngatongan ingat nyanyikan nyanyian yang baru. Napa duahon? Mari dema alani debata bernyanyilah karena Tuhan. Raja Daud di Turpuk Tawarihon, Raja David manang Raja Daud. Imana tongon di puncak kerajaannya dalam jaya-jayanya sudah musuna talu imana manang sebagai raja di Israel raya alai marede pe si Raja Daud jala di jauh peasa marede sadok tanoon dada ala naong di puncak kejayaan ibana dada ala naong di taluhon ibana ka musuh-musuna sada alasanna alani Tuhan itu satiki tabut perjanjian ini dang dibuat dope tu Jerusalem disipat dope dijabu ni sahalak tokoh namar guar Obed Edom 3 bulan lilingna tabut perjanjian ini disipan dijabu ni si Obed Edom ala keos manang kacau dope Jerusalem satiki alai dung damai Jerusalem dibuan Raja David mamuse tabut perjanjianon dengan arak-arakan sahat tu Jerusalem satiki ido ibana marede manortori marlas ni roha ala tabut perjanjian itu simbol kehadiran Tuhan. Las rohana alani tabut itu. Manortori Raja David saperodo inatana songonda maila ibana. Nama huru amat toni rada dana manortori disi HP Raja ibana. Sangado di rohani istri na songoni. Ala dibereng Raja David manortori. Sahalinai bukan karena kejayaannya, bukan karena keberhasilannya dalam peperangan, tapi semua itu hanya karena Tuhan. Bernyanyilah karena Tuhan. Karena perbuatan-perbuatannya yang ajaib, karena tanda mujizat yang diperbuatnya dengan dahsyat dalam kehidupan kita.
asa sianon manang songo dia pengulum naso jadi i mempengaruhi ho mabeko malas laho mangidehon aka ede puji-pujian. Alai torusma di bagasan sihol ni roha ede honomu ede puji-pujian ala ni Tuhani. Iduban na molo di akapare dionon di perpunguan-punguan kur olo do masa songoni. Oma de tadai na guru, angunang may guru maulhian. Madokodok di ba mangidehoni ninna misal. Berarti mangidehoni dang ala ni Tuhan dope. Alay ala ni tabuna dope. Maredde na sitong ikon ala ni Tuhani do. Ala na binahenna, ala tada halongangan na pinatupana, di tonga-tonga ni ngulut taganuk marsada-sada. Dang ala ni situasi, ala las rohata manang ala marsakit. Jala ala ni imay kon edehonot tahi ganupari. Ganupar. Motivasi maridde ko jelas to. Ala ni Tuhani dan ala ni asih. Masuk kau maridde di ide puji-pujiano di koron ala ni Tuhani do. Dang asa hebat diberi kalak, dang lau pertunjukan, dang lau asa dipuji halak, alai ala ni Tuhani do. Ima motivasi na dengka. Manang songo dia penatabulusi sadok ala ni Tuhani do. Jadi ya kamanginang nakuboto na kupasaha di tonga-tonga ni huriat tahun. Di kampus kami, ala mulai kampus sahalimangan do sudah mahasiswa di sadar ruangan namar guar mensa di siatar. Jadi mulu mangan di hasomal hodo dung saya mangan sebelum mangan martangiang dung saya mangan marid desa ayat majaha ayat dungi martangiang. Jala mulai di Sumatera kamanginang dia ke ulaun ujuk dohot lasni roha saya di Patupa doi. Jadi itor di pasahat hasuhu to do parjolo dung saya mangan sebelum majalo tupak ipasahat hasuhu to do parjolo tu huria laho Patupa hosa. Molo dihitok ku bereng meragam-ragam dope adong do na olo adong na soapala di Patupa. Mungkin melalui kerajaan adat bu dono dihatai. Ya Allah dipakatayoni doi di konsep biasa. Manangnya dang pola liling habis tiki majalo tupak malangsung inna misal. Allah yang pikir adong do ulina di Patupa. Jadi molo di kampus siapa song itu asal mangan adong do kebiasaan. Jadi itor takas do dia si pangalon sadari jenisna marhiti aka ede na dipalu si bonede. Molo saksang doi baen. Manang ayam ngatebu itu kini. Ang gede namet tong marolo tondiki semringah do sudi mahasiswa marolo marede. Ale molo nga masuk ikat terilabang itadamu terilabang terilabang ni hil pior semangalo sehera sadal na sabal matong kan molo terilabang maulhir do haraton ide ni gati do itor gawe ide rahis jala maul. jadi paredione pe disesuai dohot mood dohot manang selera manang kesenangan tentu dang apala denggan si songoni di tonga-tonga ni ngulina porse ala mareddehi tadang ala ni sudi alai ala ni Tuhan itu. Na patolu hono mana parpudi edehon majahoba bernyanyilah bagi Tuhan. Di ayat 27 1 20 walu. Secara khusus ayat 20 walu didok songonon hamu walia kamargani akka bangso selehon hamuma tu Jahoba lehon hamuma tu Jahoba hamuliaon dohot hagogoon. Pola dua kali diulangi ibana hata lehon hamuma tu Jahoba hamuliaon dohot hagogoon. Maka kita bernyanyi adalah bagi Tuhan demi kemuliaan Tuhan. Tahamuliahon do tahamulatehon do Tuhan ni disude pabahenan na di tonga-tonga ni ngoluta ido paredion nasitong. Jadi untuk memuji Tuhan, untuk memuliakan Tuhan, bukan untuk memuji diri sendiri, memuji kelompok sendiri, tetapi bagaimana kita menyaksikan kehebatan Tuhan dan kemuliaannya, itulah yang disebut bernyanyi bagi Tuhan. Jadi mulu maridde hamu akka manginang, maridde mahamu tu Jahoba. Edde hokamu ma edde munai tu Jahoba. Bernyanyilah bagi Tuhan. Tujukanlah itu, peruntukkanlah itu kepada Tuhan untuk memuliakan Dia, untuk memuji Dia dalam kehidupan kita.
Laos odo dipakai huriat tagabe ojahan, laho mamilit akadia ma ede si pakeon di ibadah, dia ma aka ede naboy si pakeon dia ka punguan-punguan keluarga, pertanyaan-pertanyaan rumah tangga. Sebenarnya dibeda hodoi salohona. Asa adong dua jenis lagon. Satu nyanyian liturgis, dua nyanyian rohani. Nyanyian liturgis lah yang kita pakai dalam ibadah. Nyanyian rohani kita pakai kalau kita misalnya kumpul dengan keluarga, kumpul dengan semarga, kumpul dengan persahutahun, silahkan. Itu kebanyakan pop rohani. Allah yang go nyanyian liturgis. Molo di buku tahun, di buku DHKBP, bodoh tabereng. Sebelum haluaun nagok, berarti di nomor 556 tutorumai. Nomor sada satu 556 on najuk-juk dipakai sebagai nyanyian liturgis. Alai molo 55 pitu satu 800-an ngagodang di son nyanyian rohani. Nggak masuk di siak kakur, nggak masuk di si kasihnya seperti sungai. Nyanyian rohani pop nggak masuk di si di haluan nagok. Alanin sahalinai. Di buku edetai nomor sada 1556 ido guarna nyanyian liturgis odo na jojo tapake di ibadah minggu. Di baheni ido molo saya dong manukun tuhami amang padita. Dulu kami ibadah sore di sini pakai lagu-lagu pop rohani. Jemaatnya lebih banyak, orang yang tidak satu gereja kita pun datang ke sini. Bukannya tidak mau, tapi kita hanya mau meluruskan. Teologi HKBP itu tertuang dalam buku Ende ini atau buku nyanyian. Di dia bayi ajar honor nihuria moloso di ibadah minggu. Allah di luaran belum tentu kita mengedehon aka buku Ende. Allah ni godang nih lagu pop rohani. Jadi di ibadah minggui namanya naboi dipaksahon. Hudok mak gabe dipaksahon. Asa tung adong dihita pangatusion di teologi ni HKBP dumengka. Sebenarnya buku Edion hamoraot tadon. Nuengon hubereng adong fenomena terbalik. Huriat tanasian hurian idongat tanasian harismatik. Bere kamu di YouTube doh di TikTok. Godang nueng nasida nama make lagu-lagu buku edeta di ibadahna. HP rohita seneng mamake lagu-lagu pop rohani di ibadah ta. HP halaki saya dipakai do lagu tau di ibadah nasida. Ala dietong syarat dengan teologi yang mendalam. Jadi akka amang inang sahalinai. Di tonga-tonga ni huriat HKBP bawah saya ikut di jamat. Ton ala buku di tahun hamorot tado. Teologinya kuat dan jelas. Kuat dan jelas. Dan disusun dengan hati-hati dan sungguh-sungguh. Not dan lirik buku Ende itu tidak sembarangan. Disusun sedemikian untuk mengarahkan kita ketika menyanyikan nyanyian itu kita memuji dan memuliakan Tuhan. Buat sada contoh, buku Ede nomor 10 opat. Lirik didok, puji hamu, Jehovah tutu. Notna disusun sedemikian. Puji hamu. Ketika dia sampai di kata Jehovah, notnya dinaikkan. Karena Jehovah untuk dimuliakan. Puji tamu, Jehovah tutu. Semakin naik. Hal-hal demikian diperhatikan di buku Ende. Belum tentu diperhatikan dengan lagu-lagu yang lain. Saya tidak anti dengan lagu yang lain. Alai bereng manok na doa hata-hata na kita idehon suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Salah kayaknya itu? Tidak salah. Tapi tidak cocok dipakai dalam ibadah. Bukan nyanyian liturgis. Nyanyian liturgis harus mengarahkan setiap orang yang bernyanyi, mengarahkan dia memuliakan Tuhan dalam nyanyian itu. Ido-udok nakaning, not dohot lirik selalu diperhatikan dalam buku Ende. Molo tabai dope buku logu di buku Edeon, suara sada 23 opakna, terus doon molo tabigi ibana buku loguna, masih rai-raina do dipertahat. Molo songon naturun suara sadai, itor dibahe do saropati naik otik. Alai holan naik suara sadai, dipahe do saropati yang non basna itu toru, manahan di toru.
Songoni maibana suara sada 24 tahun secara berganti-gantian menahan stabilitas nyanyian itu. Jadi tidak sembarangan dalam menuliskan notnya dan liriknya. Itu semua berasal dari abad 14, 15, 16, 17. Omma hamorau di buku detau nakainang dot hamu akamana. Jala mulut abadiko dope itu nyanyian sekuler manang nyanyian duniawi. Na olo mabaik kita mau to di tonga-tonga ninguluton secara logika berpikir. Misal na huwa masa ada contoh. Ngegudang mengusul honon asa dirubah nyan nadanon. Tik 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 bunyi hujan di atas genteng, airnya turun tidak terkira. Garis bawahi, airnya turun. Kata-katanya turun, notnya kenapa naik? Airnya turun, dak ya air turun tuh gijang. Airnya turun, aturannya begitu dong. Kenapa dia jadi naik? Nah, itu lama-lama kan membuat di otak kita ini kacau membedakan mana yang naik, mana yang turun. Karena kita nyanyikan naik padahal liriknya turun. Buasa godang maaf satabi. Ibu hamil selalu ditawarkan untuk memperdengarkan nyanyian Mozart ke kandungannya. Untuk membentuk ini intelektualnya. Supaya terbentuk intelektual seorang anak yang tinggi, yang muda-muda yang belum menikah nanti praktekkan coba. Tapi saya yakin sudah banyak praktek, sudah banyak saksi yang menyaksikan. Nanti praktekkan begitu, akaina nami amanami, mulu akana produktif dope, praktek kojonon. Beda hotu anak na perjolo, natiki di begihamu lagu rock. Ise songo nau, mulu nen nakan ide natiki tuibana beda hojonon lel lagu Mozart. Bereng ma karakternya, benar-benar berbeda. Ini sudah dibuktikan. Jadi tidak hanya secara rohani tapi secara intelektualnya berbeda. Di buku deton itu dijaga. Iman agabe hamorot tahurok nakin di buku de HKBP. Jadi saya linai. Bernyanyilah bagi Tuhan. Untuk memuliakan Tuhan. Untuk memuji Tuhan. Dalam kehidupan kita. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema di pasahat rohanami itu adopam wali Tuhan. Nung ngasahat hatami itu tonga-tonga nami. Nama ngajar hok kami asa totong mangedihon edene baru. Lahu memuji pasangap guar muali Tuhan. Ajari mahami asa totong ingot hami mangedihon ede. Ala ni sudi naung binahemmu di ngulu nami. Jalahu edihok kami mayali Tuhan. Holallahu memuji pasangap guarmu nabadiai. Anggia mamarhiti aka ede puji-pujian nami. Lam hubaritahu kami mali Tuhan aka pabahenammu. Dohot tadda halongangammu. Naung pinamasam. Detonga-tonga ni portibion. Suang-suanima di ngulu nami. Atong marhiti todim di porbadia. Pargugui mahami saluhuk na ruasmon. Asa disude aktivitas nami saminggon. Naing mahu pake hami di bagasan paredeon. Laho mamuji pasangap guarmu nabadiai. Anggiat mahite aka edei marmulia guarmu. Lam hot hapor siaon. Dohot pakirimon nami saluhuk. Atong pasu-pasu maruasmot Tuhan. Laho mangauhon hatami. Dingulu nasida siganupare. Hodiho kami masudi ruasmon. Siada dana namet met sahatu akana matua. Pasu-pasu nasida Tuhan. Ramoti saluhun. Saya homa totong nama jagai ngulu ni nasida di dia penasida maringanan. Tu dia penasida mangalaka. Akada danak na di bagasan persikolaan dohot perkuliahan. Parbisuhi nasida saluhun alai Tuhan. Secara khusus hodiho kami. Dia kaya nakon ni ruas ni huriam. Na naing madohoti ujian masuk tu perguruan tinggi negeri. Tuhan parbisuhi akada danahi. Anggiat boy dapot ni nasida masuk tu perguruan tinggi negeri. Nahina lo mohon ni roha di nasida. Langsungoni makan di bagasan perkuliahan. Menyelesaikan akad tugas-tugas akhir di nasida. Lehon kemudahan Tuhan. Rap dohot akad dosen pembimbing di nasida. Asa sipul perkuliahannya karena anakon ni huriami. Dohot denggan jala di bagasan las ni roha. Pasu-pasu ma akan atoras. Tabay di nasida hahi pason. Gogo dohot gajang ni umur. Lumobima rezeki di akana niulan ni tangan di nasida siganupari. Asa tung sikop Tuhan. Bohal ni pardagingon, doho bohal ni partodion, diganup rumah tangga ni nasida.
atong hupasahatami masudi ruasmon naung ro marsaur di bagasan tikion dohot na sotarbahen ro tu bagas coroon say homa totong na majagay dohot na mga ramuti ngulo nami ganup marsada-sada holan di bagasan guar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan si paluahami. Amin. Mari di mahita huhut tapasaha ma di sop pelian na paduahon dohot amplop pembangunan tapasaha ma 7. So
nya koma peleata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehom mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami peleanon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni selehol-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut maloma ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matohami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madhita Saluhutna. Oh